Чё там сіздер, не дайындадыңдар, нұрас? Пойыз айдайық. Өмә, киім беріңдерші. Мен оны бір алдым. Достар, ассалаумалейкум. Қарандашына баксада әлі киім жоқ. Нұрас мына жерде пойыз тауып алған екен. Мына жерде Жандос өзінің қандай марка но? Не ғой, не? Альфард па? Эй. Тойота Альфард па? Жоқ. Дамас. Дамас қой но? Кімнің жақсы көретін несі? Жанынан итеріп қалсаң құлап қалатын сияқты ше, Дамас. Turda sen, turda adam kuydur bak kuydu onan. Soğu turt çağır. Ama sen risk yapmış basıp basan aynı alıp kuydu onan. Ne ketti mi la ha? Ketti poyza oturam bir de tokta! Tokta! Zanette dedi. Sikir oturma, sikir oturma. Oturma. Kala oturma. Бұл видеоның спонсоры BRICSBET компаниясы. Но не кезет деген промокодпен сендерге бонус береді. Сілтемесі комментарияда. Лесін савар Баксанның қасында. Алды, алдың жағына лесін савар. Отырдым, отырдым. Қане ғай, қайбетін. Е, мынау кім сүрет но? Жарсасыңдар ба, жиги? Кобальт дейді. Кеттік ал, жарсамыз. Да, ну сен айдап отырсың ба, не Нұрас? Иә. Маған берсең, мен дрифт жасаймын ғой. Мен көрсеттіңдер ма? Мұржам қазір, е. Так, нақты. Е, мана, 1045 бара тұрдық қой. Иә. Е, Жандос қалып қойды артта. Ана Жандос дрифт алады деп айналып отыр ғой, дубы. Иә, сол. Е, соғамыз ба? Ойбай, Нолина. Е, бір қойыз ба, айдайсың ба, Нолина? Кан да. Сигрем. Бірақ мен айда үшін ше? Жоқ, бензин керек қой. Бензин? Иә. Так, сіз. Бензин берсе. Ну, не бомжға. Қалай қосады мына? Одан астына неге? Бакса кетші былай. Сынау. Жолда атып қалған адам қазір, бакса. Мына бірден құй керек па? Сендер айдаймайсыңдар ғой мынаны, алдында тағы вагон тұр ғой. Сол алдында не істеу керек сол? Мож жүріп тиіп алады жер артқа. Эй, поездар алдынан артынан айдай береді ғой. Анаған қосылады да, итеріп кете береді ғой. Жүр. Көрейін. Қалай жүр? Бензин берші ма? Ой, бензин. Ой, бомжар тоқта, өзім алайын бензин. Бензин берші, бензин. А, мына жерге құя ма? Аш, кет, болды, алдым. Давай, құй. Давай, құйған кезде. Е, мана, бұл жоқ келе тұрып отырсың. Давай, жүр. Екі пойыз айтамыз. Шыпыны адам сияқты болып қалдым. Бакса, мен вообще отырасың ба, Бакса? Ой, жүрші, ана принципке артқа ілініп қалмай екен, көрейік жүр. Кеттік ал. Ілінет қас. Давай, мен де кеттім ал. Давай. Сазан, пристегни, Сазан! О! Ема! Кете бер. Арттан бак күтсе, арттан бак күтсе. Арттағанда тоқта. Эй, бір жолға соқса дегенбіз ғой біз, ема, оның арсай. Ема, мен тоқтап үлгергем ғой. Мен кете берем. Артта қосылды ма? Артта қосылды. Қосылды бақыды. Эй, мына жақта бір вагон құлап отыр ғой. Қой. Айбой. Э, ана артта қосылмай ма не? Соқтысадың бір деген. Таста оны кеттік. Тоқта. Бара тұр, мен жүріп баратын. Да. Мен алдымда неше прицеп бар, қараңдаршы. Эй, бақса қайдасың? Мына жақта ма? Лорей! Э, отыр. Айна. Мен кеттік ал. Е, ана жолда прецептор сып қалады екен, прикинь. Ой? Иә. Е, машина артқа қалды ма, жиги? Так. Жиги, кішке деген тоқтаңдар. Оң жақта біздің үй, көрдіңдер ма? Қане оң жақта. Ана большой амбар оң жақта. Мына мен метке тоқтау керек қой алдымызда. Сен қайдасың? Картаны қарасың. Жандос. Арттарындамын. Тупой ма. Сазан, айдаш, Сазан, отыр. Тез. Давай, бізде Сазан топовый машинист, достар. Тоқтаңдар, я топовый болып тұрмын. Тормоз! Тормоз, Сазан. Да. Сазан, микрофон қос. Сен сөйлеп отқан жоқсың сен. Е, ой, тупой, мен сөз айтсам. Соны біліп тұрып қой. Өшірсей пойыз өшірсей. Өшір пойызды. Қалай өшіредім? Тупой, Нори. Бақсатыр. Түтіннен. Қалай? Ама. Ортаға қою керек нан. Ой, баштап топпа, Нори. Ой, мынау деген. Эбен, артқа жіп батыр. Ена, мына жерде қыстырып алғансың ғой сен. Иә, қысып қойған ма не? Қара, разъединить дейді, қосып алып тастауға болады екен. Иә, бұндай машинаның темаларын ше Сазанға беріңдер. Любой нәрселерін шешіп береді. Тоқта. Болды. А, бүйтіп алдыға қарай қосып қояйық. Жүгі, болды, оңға қарай жүгірейік, үйге жетіп аламыз. Үйге ма? Короче, давайте пещераға барайық, тауып алып. Е, кетіп баратып қой. Қай кетті ноу?
В смысле, кайда кетип баратыр? Э, мына үй жакта бизде не бар ма? Поезд жол бар ма? А, жок. Мына осы эң жакын жол, поезд жол үй жака. Мына мына жерде пещера бар, кетип пещерага кирикше. Пещера перебрыш. Кет. Какта пещера? Шах эткизейин ба? Отур, ну бе моё. Давай, ал паршал любой бир пещерага баш. Э, токта. Фонарь. Кабан жол. Токта. Сок кеттик ал. А, кабан бар ма э? Кабан жок, казан бар, казан, сазан бар мына жерде. Свинья бар ма, свинья? Иә, арыз. Қазір спуск, спуск болады, басамыз қазір. Иә, мына автомат Томсон ұстаған хайуан. Атай ма басын жыртқызайын ба? Жоқ, атпасай. Атпасай сен мені. Мамы орай ма, нолы? Мына жан достың қарағысын оныш, нолы? Эй, жан. Эй, ема. Хыпысы кетті ма? Жеткізем ма? Жоқ. Просто машина. Арада жеге разгон алам қазір. Давай, давай. Давай, давай, давай. Не, мен екі кең кетер, бүйтіп лақ жой. Э, трамплин сонда жоқ па? Трамплин ано. Ена, ол жақта не тұрған? Жылқылар тұрған, екі жылқы. Жылқы! Қақ! Қасқырлар! Мә! Мә! Біреу қақ өтті. Қасқыр ма? Тоқта, етін алып алайық, тоқта, тоқта, анау, шабыл. Жүгіріп келатыр екеуі. Өлтірейік та. Адам, адам, адам. Иә, тоқта, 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 төбелесеміз, тоқта, тоқта, тоқта. Бергеле! А, берге! Э, қашты мына, тоқта. Біреу қатып кеткен ғой. Мә! Мә! Өлтіріп жан соң. Тона, тона, тона. Животный мир. Отыр, отыр, мир. Мир. Бір-бірлерді ұрғасын. Айбай. Біз бір-бірімізді ұрып отырып қой, біз тупой болып. Қақса киянкамен ұрып отырып. Тупой киянкамен болмайды ғой. Әй! Тоқта! Тоқта, тоқта. Әй! Тоқтасай! Тоқтанда ел ғотсын. Кеттік ал, кеттік, кеттік, кеттік. Бұрыш баша жүрі деген бар еген қолай және. Иә, ондай да бар. Басы жөрейін ба? Ой! Басында от жамп тұрғыны. Отты қалай жағы отсын, Нұрас, шашыңды шетінен өртеп отсын ба? Пещерамыз қайда ей? Нома алдымызда. Ой, білмейді нау. Тиха. Не ма аңғыры. Пещера, пещера, пещера кетті. Пещера, шығыр, шығыр, шығыр. Нада лұт бәрі, лұт атай дәмізу. Достар, короче, пещераға кеттік. Кет, кет, кет. Жан дос, ең соңғы келедір ғо. Я, тоқта, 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 Ала, екеуі секіріп. Нөлі, нөлі. Нөлі, нөлі, нөлі. Эй, көтер жіберіңдер саны. Мен де өліп жатырым, тұрғылар. А, өлдік ба. Ам, қаншама, металым. Металым. Айтайын дер едім ғой сендерге, ема. Ананы түсіру керек еді ғой, бір көтеру керек еді ғой лифтті. Ұлға? Мына жерде факелімді жоғалтпадым мен. Э, жіберіңдерші нені. Достар, ана, жан доспен, ойба, тағы түсіп кетеді. Жан доспен бақса өлмей қалды. Жібердім, жібердім, лифтті жібердім. Ей, екеуміз мен аламыз ба? Бір адам ба? Мен факелім ғой, мына жерде бізде да. Жан дос. Мына төбеге тұрбасам қалай болады екен? Ей, ана, көлік көрікті, көрікті. Автоматтық мына жерде. Нұрасқа ол, по-моему. О. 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 Факел сепкіш ма, жан дос? Кетіп, тарт, тарт. Тарт, тарт, тарттар, жігіттер. Өздерің өз тартылады ол автоматически. Тұра беріңдер кішкене. А, о, кеттік. О, о, о. О, не күн жанып тұрған? Ема, кристалман зат анау? Ма, факел. Жеге, ешкім денесіне тиіспейге қол сұқпай ұрлы ғой. Иә, иә, тиіспеңдер, соны айтам. Ұрлық күнә. Иә, күнә, жандос. Жандос, лақтыр. Қазір, так, заттарымды алып алайын. Заттарымды алып алайын. О. Мен бас лақтырдым, қара. Гугли. Мына мыналарды киіп аламыз. Мыналарды киіп аламыз. Бүйтіп. Так, қылышымды алып алайын. Мен басында жанды ма? Кеттік. Киімді алсай, тұр ғой ішінде. Әкесі сен қой жоқ қой, айтып кел, сенің киіп алғансың. Қара, мына екеуі. Бақса тоқтаса бірге барамыз. Қара киім тұр ғой. Мына екеуі кесін, ана екеуі топ болады. Мен тұр ғой. Чотам жегей. Ей, бақса қойшы, ұра бермеш. Ормандар адамдарды. Е, мынандай пештерін бірінші рет көріп отырмын. Менде ғой. Дым жейтін нәрсе жоқ менде, тамақ бар ма? Төбені қараңдаршы, әдемі. Қап пісіріп жейміз жаңа қасқырдың етін. Ема, дөң ғой. Е, пауық шықпасыншы, пауық шықпасыншы жеге. Бегесей. Таран тулма дөй. Хауқ бар ғой жақта. Күтті. Күтті. Күтті тұр үстіне секірік нам. Ой! Секірі өрінің бізді өзі кезі лапы. Өрт күтіге болады екен. Ей, қаға барамыз, оңға. Жігіттер. Бөлінеміз ба? Бөлінеміз ба? Екі екі? Екі бөлінеміз ба? Давай, давай, мен солға кеттім. Әй, тұр, тұр, тұр. Шотам, қаға. Бөлінеміз. Екі екі жанды өзі екен оң жаққа, біз бақса екеуміз сол жаққа кеттік. Дұрып, дұрып, дұрып. Мәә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 ә
Не бар? Токта, токта, жүр, токта, алып алайық ана, кеттік. Берге, берге алып алыңдаршы, келіңдерші. Не дейді? Жүр. Басқа жағат. Басқа жағатын. Жанус сенде ма? Фонарик па? Иә, менгінде ғой. Не, маған біреу берші. Так, мен біреуін алдым мен. Жоқ, маған түскен жоқ. Күте тұр. Мынау неге бөлінбейді жиге? Е, мен алдым да бірдеңе, бірақ мен басқа нәрсе ғой, мынау. Сен ақ деревянная табличканы лақтырып жүргенсің, маған керек емес ол маған. Басқана салған е. Мына 5 5 штук тұрда, бірақ бөлінбейді. Бөлінеді, үстінен басасың. Бөлет, бөлет, бөлет. Аке, маған бір бесеуін лақташ, бөліп берейін. Ма. Так, баратын. Мен аламын, өзім бөліп берем, міне, қара, міне. Міне, көрдің ба? Бөлінбейді ол, көрдің ба? Басым, басыма киіп алдым, кет. Е, бесеу емес ол, 5 5 деген типа патрон сияқты, қаншалықты жететін. Жоқ, 5 топлива, 5 топлива мен жасадым ғой, 5 топлива болады. 5 штук бар дейді ол, жандос. Е, мынау не? Мен жақтан қалай мінеміз? Қалай мінеміз? Е, мен арасын мініп көрейікші, мен көрейікші кетті. Менікіне мінді ма? Мен үстіме мінді ма? Сендер де сондай ма? Төбеде тесіктер ма? Ақ? Иә, иә. Иә. Жасыл шөптер ме? Мін, мін, мін. Жасыл шөп емес. Е, не ақ? А, тоқтат жеге. Лестница. Обычный лестница. Ағаш. Жасыл. Иә. Сондай құрып алу керек. Е, мен арасынан қалай? Стенаға жабысып қалатын лестница ше? Тоқтат, мен басында сөмп қалған ба? Жақ қойшы. Екімай, иә. Топырыған ғой да мен. Аа, шо. Білейін жеге, деревянная лестница құлыптыр ғой. Жабық қой. Не, веревка. Е, оны мен жасай аламын мен походу. Е, жеге мен істелінеді походу. Шашы, поездқа куды баста. Лестница деп жазшы. Ема бізді есік. Жеге бізді есік бір үйге кіріп кеттік біз. Кеті аналарға барайық по-любому біз. Не, құрыр сияқты. Кеті тұр, не, кірмей тұрам мен. Мұрын өзі кіре өшінші. Е, лестница. Істеші. Жеге, мен жақы келіндер. Көрейін мен жасалынам екен жасалынам. Солға қарай кеттіңдер ма сендер, оңға ма? Иә, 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 берген мен. А, міне, міне. Кірген жақ ендер. Е, неяқта көп қой баратын направление. Е, жоқ, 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 походу лесін жасаламайды. Аңғарсай, аңғарсай. Аңғарсай, ема. Ема, мынау аспаны. Е, неяқта ендер. Е, ол далаға шығатын жер ғой. Қумандаршы. Е, әдемі да, жап жасыл болып. Білдір ғой. Жасаламайды екен, кеттік. Мынау не? Далаға шығып. Күте тұр, мынау не, кірші өзің, мынау не, кірші өзің. Күте тұр, нұрас. Ема, what the fuck, қорқынышты. Call of Duty бізде. Кеттік ал достар. Ема, жердің астында анандай нәрселер бар ма? Е, шақты ма? Жақта? Ашылмай ма? Е, мынаны іске қосуға болады. Е, бергендер, бергендер. Ау, май жақ келдірші. Ой, бай. Е, на метро ғой, мынаяқта адам шығу мүмкін ататынандай. Метро. В смысле метро? Мынаны жақ баппын. Жо, жо, метро емес, метро емес. Е, анаяқта жеге әлі баратын жер бар еді ғой. Ема. Ема, кеттік астыға. Все, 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 все. Астына. Э, гад, черепаска, ниндзялар шықпасын ана крысамен. Не дейді? Баска? Ой, е. Қыдырышқы деп секірді ғой бақсы. Э, жеге, нағарындар, нағарындар, нағарындар. Так. Намамза. Включит. О, фонарик бар менде. Э, жеге. О май гад. О май гад, бұл факен шит. Ана, фонарик, не алып алыңдар. Басқа. Ема, паркур жеге. Опа. Опа. Ана, басқа алатын бар ма, ана жерде? Артындар паркурмен барар мен асымен кеттім. Төбеде луттар бар ғой зато. Тоқта, тоқта, секірем, секір, секірем. Опа. О, жеттім ема. О, давай бақса. Бақса, секір, бақсаны көрейік кішкене. Ема, есе. Нуп, нуп, зато. Опа. Ай, секір. Е, болды, арғай, дым жоқ екен неқта. Кел, мұны неқта қыра. Секірші, нори, секірші, неқта секірем сұсын. Аа! Арғайдым жоқ. Арғайдым жоқ. Ну, ну, ана Нұрас астында жүр уже. Бері қарай секір, бері қарай секір. Э, жан дұрысында. Анаға секіреміз. Да, ну, неге секіреміз а? Иә. Давай. Тубой. Мен мына секірдім мен. Сөйттім мен ема. Сен мына жеген жақта бөлек пешер а. ХП керек. Май отырып. Шынымен шынымен қара. Я вообще да шынымен бір деңе бар екен. Қан тоқта, қайтадан қайтадан секіріп көрем ал. Иди секіресің, иди секіресің давай. Ну, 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 тез тамақ беріш, тамақ беріш, тамақ беріш, өлемен қаз. Бақса беріш. Секірдің ба? Қалай секірдің? Дәл солай ма? Иә, басқа бір астан. Шифтпен жүгіріп барасың да? Иә. Иә. Опа! Секір, секір, секір. Давай. О, тағы бір. Қасы. Бері қарай, изи, нау, изи, нау, изи. Давай, давай, давай. Опа! Давай, Сазан, давай. Опа! Бақса! Достар, короче, біз бүгінгі видеода біз... Нұрас, бері тұр, Нұрас, бері тұр. Киіктер сияқты жүрміз ғой. Давай. Секір. Жеге, анақта. Опа! Орқын жүрде тұр, бергендеш, бергендеш, бергендеш. Анам қарсай. Анау, ана жетегіне көрмір көрмір көрмір. Ана үңгірге қара. Ема. Ема, ана тауып шығатын үңгір ғой анау. Немене білі? Павлин ба? Немене білі? Үңгір. Түскөтпе, түскөтпе. Немене білі? Павлин ба? Так. Ма, вообще керек емес менде фонарик бар ғой, жеге. Ааа!
жер бар ғой, я? Қайсына барамыз, шеге? Қайсына барамыз? Сол жақ түбінде қызық сияқты. А, сол жақтан дыбыс шығып отыр, сол жақтан дыбыс шығып. Е, мен ана прямойға барғым келіп тұр. Прямойға бару үшін солға секіріп, сосын оңға секіру керек па? Я. Қаш онда жол бер маған. Давай. А, давай. Сегір. Давай. Мә, қараз. Жиге. Қағарсам екен ме? Дұрасты кесегіре бер. Кетші, Нони, пожалуйста. Мына жерде, мына жерден түсіп кетсеңдер өлдіңдер енді, құдығына жүре. Е! Давай, давай, Нұрас, давай. Жандос, қас, Жандос, өзі ақ түсіп кетеді, қара. Давай, давай. Давай, өзі ақ. Нұрас, изи крес, изи. Өзі ақ түсіп кетеді, давай. Давай. Е, өлген жоқ, бірген? Бақса, сен жегіледі, бақса. Давай, сазон. Жеге, асықпай. Е, бірінші төбен көріп керек тәзір. Нұрас, пока. Астын қараймын, ма, дейді. Астын қараймын деп қоям, бағанағы жер оған ой, ма. Бағанағы жер? Тағы да үңгір. Үңгірде үңгір. Е, нон. Мони, нәжен, видеоларда болды сенің видеоңда дәл осы жер болды, Мони. Я, баяғыда түскен біз неқа. Я. Түсіп кетті анау. Кесе. Нұрас қайдасың? Бара жүрмін. Шығамайсың, походу. Е, күтек, жеге, күтек. Так, біз тастармен шығамыз. Қарат, Мони. Е, шығып кетті анау. Шығып кетті. Е, тастармен шығуға болады ғой бүйтіп. Я. Тауып алған. О, мен жеге қайдасыңдар баратын. Мен яқта. Яқта. Е, астына түсеміз ба, или аяқты көреміз ба? Кеттік, кеттік. Е, ман, не мынау? Бұйық. Е, біз қайдатын жолға кетіп атқан жоқпыз ба? Мен бұрынғысында видеода тастарды көрмейсіңдер ма, или ол кезде болмады ма? Тастармен біз сосын таптық қой, 1000 сағат жүріп. Е, мыналар алмай ма? Тұрып. Мен сол жақта не бар е? О. Мал. Так, басқа. Аңғара. Ана бағанам барған жер. Мен басымдағы неге жағып алмаймын? Қалай жағады оны? Топливо. Жеч. Опа. Ема нақта жолдар бар еді, шеге таң. А, болды осылай. Ай, қарамыз. Ана бағана келген жол сияқты ғой. Ана бағана келген жол ғой. Сол ма? Е? Артқа қалай мінесің? Я, тура секретін жол ғой. Қалай мінесің? Жандос, жағына секіріп кеткенсің ба? Ана қара, оң жақта қараңдар. Иә. Неге түстің түбі? Артқа кетіп қалатын еді ғой. Е, ана қараңдарсы, не қа кіріңдерсі? Қақа? Е, ана жаққа келдірсі, не қа? Е, біз келген жер ғой. Қойдым. Қой, келдік пе не осы жерден? Давайте, жеге, мен нақты көріп қойдым. Қайтан секіре саламыз, изи ғой. Дым да изи емес ол. Ойбай. Біріншіден түсіп кеткен ғой, тупой. Е, мен басымдағы өшіп қалды, дейма. Е, жеге, адасып кеттім мен. О. Нони, бағанағы жаққа ғой. А, таптым. Паркур. Е, маған қайтан түсіп кеттім. Ой, ой. О, менде мен паркур жасап қойдым. Бара тұрмын. Е, басқа жолға секірейін ба мен? Кеткен жолға секеміз тікесіне. Жағы жерге келдіңіз, жеге. Апасының Нұрасы секіріп кеткен жерге келдіңіз. Так. Достар, мен қайттым неаға. Ой, надоел. Опа. Опа. Неаға секірейші, неаға. Қайдасыңыз, кеш менде вообще түк жоқ. О, неаға. Нұни, бағана артқа қайтшы. Қайттым, міне, келдім, қара. Мен неаға кеш, Нұни. Неаға секірейін ба? Иә. Жоқ, бір промой секірме, наған мін, сосын астыға түсесің, сосын наған мінесің. Да? Иә. Ух. Жандос кетсін ба? Мал. Е. Йо, майо. Түсіп кеттім мен. О, бақса секір. Қалай мінем мен? Нұрас? О, келді ғой міне. Кеттік. Қайдасың, Жандос, кесіп керіп. Астыға түсіп кеттім мен. Бақса не архитектура, не бірдеңе құрайын деп жүрсің ба? Жоқ, от жағып жатыр ол, жарық қылып жатыр мына жерді. Молодец, бақса. Отырасың. Ай. Айналып па? Ай. Сосын. Е, осы бүйту керек. Нони. Не? Ай. Ас. Ас. Ой, надоел. Какаси.
Макаси. Че там, на жерге от неге жақпындар? Дальше кетеміз ғой. Қайтып келсек осы жерге, значит, білеміз да. Мына жақ дейді, лабиринт қой, а. Е, жерге шығатын жер төмет табасыңдар. Е, мына қайда? Қайда барасың? Сақ сау жол. Қайда барасың? Хайван. Бақсаң, анакондасың, ішінде жүрген сияқты. Е, оңға солға дейді. Ана бағана айналып келдік қой, не? Е, айналып келіп жүр. Е, мына жігіттер мына қақпаңыз қорорда жүр. Сіз ар жақта жүрсіз, сол оң жақта жүрсіз. Шығатын жер ол, бағана біз айналып келіп отырмыз, қайта-қайта. Қойш, мына шығатын жер. Bir yerde aynalıp yürüp bir jige. Ya ben adasıp kettim jige. Nada yo. Çıksay naqa. Ya ben qaydam? E bolsamda jige nada yo. Ey canım. Ke sazan. Zerekesin. Kimler kutup turup naqta? Amalar qaqpan jasap atır bizge. Hoş. Ç dep tur o hayvanlar. Mal. Mal screamer sıyaq çıqqan go. О. Э, жиги бир нерсе болду. Э, на жерде биз кирген жокпуз на жер. А. Э, баана асып түшүп кеттик го, түпө билесиңер ме жиги? Түпө керек. Жок, түбө көтөрүлүп кеттик, кеттик. Мен карандар, мен жакта бираз нерселерди көргөн жокпуз го, биз мына жактан. Бул жактан келдик го, биз бул жактан келдик го. А, ошо түбө көтөрүлөмүз. Бираз входтор бар эле ошол жерде. Эй, биз бул жака келем дегенше башка бир входтор ана жакта калып койду, аузунда. Мына ошо. Жигимнин. Эмне аңгарындар? 2 дейт. 2 дейт, жиги кел, 2 керек. Бул будан да бөлөк жерлери бар аныкта. Басында. Ошо туннелге дейин, я. Э! Баганагынын үстү го, ну. Ну пьёма. Аныктар эт ал. Эмне тагы бөлүнөтүн жер? Эй, баганаг эмес па? Дай сундай ма? Жок. Кайсы сундай ма? Дай сундай ма? Жок. Жок. Бирден көрүп турдун жиги. Башка сыякта. Жок, басканан башка. Мына мындай келдер де. Жанагы жердин төбөсү мынау мен жүргөн. Кане. Или башка ма? Мына не жол мына? Эй, башка шыпый тур. Башка. Эй, өлөсүңдөр жиги. Эти каршы секирем. Эй, бирок на. Да, жанда секирсиң. Өлөсүңдөр. Оо. Эми давай нурас. Давай. Басым тийми мына. Нурас, нурас түшүп кетет кыз кара. Нурас жок секирүү керексиң. Рожиге корга. Нони ты лучше. Түбелді Нони. Нурас, секірші, просто секірші, Нони бір секірмай алды. Да, я, мен өзім артқа бұрыс жүрдім тұп бойларша. Давай, секір. Секір. Заттар көп менде. Эй, нормально. Кеттік. Давай, секірсе просто, на жеге секірші. Секір. Давай. Ей! Секір сасыз бірнақ қас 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 Жиги атмена, атмена жиги. А. Угойм, угойм, угойм. Неге? Көрүпбеш бар Нони. Жок, Нони көрүпбесиң, жанас барбы? Каш, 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 каш. Нони барып келесиң. Каш, мен барып келем. Панч, панч, касы. Касы? А, жан, мына карай турш, мына карай тур. А, бар көл, бар көл, бар, бар. Болду. Уй! Айна. Айналып келгенбиз ба мына жерге? Ё-моё. Угойм, ребята, угойм. Мен телем ба жаткан? Жагы. Так кеттик. Тигер аут, чектер аут. Кеттик мына жака барып, сол карай. Биз мына жактан чыктык жерге. Кендер. Тупойлор астыга түшүсүңдөр. Астыга түшүсүңдөр, астыга темирге жана лестницага келиңдер кайтып. Карандар, биз түбүгө ошо жака мүнүп кеттик, э? Э, мына жака мүнүп кеттик, э? И мына жака жүрүңдөр, жүрүңдөр, көрсөм. Башка бир, мине, ошо жерде миллиард жер бар, кара. Э, жиги бир баары бир жерде айналып жүрөтүн жер кой. Онда битти ма онда? Э, биз багана келген жер го, но. Да, паркур. Иманадан. Да, паркур мен өтөмүз жеге, жеге. А, кстати. Бәрі шығамаймыз. Я, я, бәрі шығамаймыз. Паркур істемесек шығамаймыз жеге. Ал, кеттік. Кеттік паркур мен өтөмүз ал. Ой, ой. Түрме. Не, неме? Жеге, давай күпкейміз бір-бірімізді, я ба? Паркур кім істемейді, күпкейміз. Малдар. Алып көтеміз ол. Итермеш, надай ал. А! Yeeeeyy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 y
неяк турсун?
Мал корор. Бит өшөпсөз адем болот кине. Мен аны беше сетип калып отур баксачы. Кетчи. Ну пар яма өтсүн. Өтсүн да өзүн тесе жүрмөсүн. Аа, сор соңдо өтөт. Ай, бир бөлө элек бану. Екі нұп қалды болды қалымдар екен. Жан достын. Жан достын. Өз айтты да күтпейміз деп. Кеттік жеген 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 жеген. Масинасы қайда? Жан достың масинасы қайда? Нұра сол сияқтан ма өзі? Топлив ба, бәрі бар. Өз сияқ. Надан ел жеген күтінде. Тошыны ма? О, давай, давай. Лифт алып жетті. Давай, давай, давай. Тұрбандар, тұрбандар, тұрбандар. Давай, давай. Тұр. Жан достың. Алып түсіп кеткен ғой. Жеге жеге. Ей, өліп қалды. Түсіп кеткен ғой. Нұрасы түсіп кетті де өліп қалды. Красава. Ей, заттарыңды әкеп берді ішке кейім а. Кеттік ал. Кеттік. Нұрасы заттары менде тұр ғой. Жандос алып, жандос алып. Әкел. Бәрін алып, бәрін алып. Кеттік, бақса кеттік. Бәрін алып. Кеттік. Отыр, отыр. Жем. Тоқта. Давай, бак тез. Теге олар қалдырмайсыздар. Бак тіле топлива. Топлива бар ғой менде. Все, кеттік. Кеттік жер. Отыр. Да, кет. Емес, заттарымды алыңдаршы, заттарымды. Все, до свидания! Отанда, ана қара. Ана кімнің затын ал, Мұрастың затын алып ал. Менде сыймайды вообще. Қызыл нұр әлі лақтырып кеттім мен қызыл. Прикинь. Да? Заттарымды алып алыңдаршы, ема. Сыймайды вообще нөл менде. Алды. Сыймайды. Тастаса керек емес нәрселерді. Бәрі керек маған өзіме. Қалай бәрі керек? А. Арызы. Нұрастың заттары миллиард. Қазаққа әкеп беремін сен заттарыңды. Так, қақта біздің үйіміз, үй Нұрас ар жақта екен ғой. Большой амбарда ғой. Бензин бітті уже. Істедің. Жүрекке машинамды қиындатасыңдар ғой. Сындырды ғой уже, бір раунап шықты ма. Ойо. Короче, машинаны тауып ал ана жерде, жақын жерде бір тастан құладық, короче. Мә, адам дегенсіңдер. Жардан құладық, короче. Все, үйге барайық кеттік. Жандос, сен әлі шыға алмай жатсың ба, Жандос? Шық қойдым мен уже. Да? Өтіреді ме? Не де шығарсың? Өтіргетемін. Паркурда шығарсың әлі. Қуасыңдар, машинам қақта менің. Сол жерде бір тастың астында жатыр. Я, сояққа прямой бара берші, прямой. Қасқыр жүр мына жерде. Мен машинамай. Тұр ғой, машинаң істейді. Заттарын ракета. Кеш қасымызға кеш. Оны қиратқан жоқпыз, иә. Не, сигналы ракета қалып кетті. Айдап кесей, отырамыз. Келмеймін мен сендер. Отырмай жүр ғой, айдап келе жатыр. Отырмайсыңдар. Әкел деймін. Алып кет бізді. Сигналы ракетаны құлап қызылданып тұр. Алып кет. Жоқ. Қылыш лақтырам бар ғой, қазір. Кен қылақтырам. Мал. Тоқта. Отырыңдар ал. Ондай құшып келді. Отсай. Болды. Әй! Түсірме, хайуан. Түсірме! Жүр. Нұрасы заттары не болды? Алып келем мен оны қазір. Қайтып келем мына пещераға. Жүре берші.